une bonne position, tu restes de même. On fait ça depuis le début de l'année. Il s'est parqué devant la traîne. I'll put it this way. All the water, okay? Là, il y a Mathieu aussi. Sérieusement, vous avez... Mathieu, monte. Marcelo, c'est bien. On va à Trois-Rivières. Tu es ici à Trois-Rivières ou pas? Oui. Les mains épais, c'est fou, hein. Already 19 minutes. You should close your eyes if you wanna see my face.
hassle than anything. Yeah, it is.